elas kord väike poiss, kes tahtis väga saada muinasjuttude väljamõtlejaks. Ta elas koos ema ja isaga täiesti tavalises linnakeses, täiesti tavalises majakeses ja midagi muinasjutulist tema igapäevaelus ei toimunud. Vaatamata sellele, armastas väike poiss üle kõige maailmas unistada. Tema unistused olid nii suured, et ei kippunud kuidagi tema väikesse peakesse ära mahtuma. Ta unistas hommikul ärgates, unistas söögilauas, unistas õues mängides ja eriti õhtul magama jäädes. Tema unistustes olid kõik inimesed head ja elasid ühtemoodi hästi. Nad naeratasid hommikul ärgates ja ei öelnud kunagi üksteisele halvasti. Keegi ei olnud kellegi peale kade ja kõigil lastel olid issid ja emmed olemas. Väikese poisi ema ja isa ütlesid talle kohe päris tihti, miks sa pojake muud kui neid õhulosse ehitad? Ümberringi on niigi palju huvitavat ja see kõik on päris hästi. Suured inimesed nimetasid väga suuri unistusi õhulosside ehitamiseks, sest igaüks saab ju aru, et õhust ei saa mitte midagi kui ehitada. Isegi liivast lossid ei ole küllaltki tugevad, mis siis veel õhulossidest rääkida. Nii ei osanudki väikene poiss vastata, miks ta neid õhuloss ehitab. Aeg möödus ja poiss kasvas suuremaks. Peagi hakkas ta käima koolist tarkust omandamas. Ta oli valinud endale koha tagumises pingis, sest seal segati teda tema unistamise juures kõige vähem. Klassikaaslased narrisid teda mõnikord sellepärast ja õpetajagi vangutas ikka ja jälle murelikult pead. Kallis laps, miks sa muud kui neid õhulosse ehitad? Tule ikka vahepeal maa peale ka tagasi. Poisile aga ei mõjunud miski. Hoopis vastupidi. Nüüd hakkas ta lisaks unistamisele ka oma unistusi üles kirjutama. Ta tegi igast oma unistusest väikese jutukese ja pani kõik hoolikalt vihikusse kirja. Vihikud peitis ta kodus sügavale lauasahtlisse ära. Ühe jutukese pealkirjaks oligi saanud õhuloss. Ja mida rohkem teda selle õhulossi ehitamisega narriti, seda pikemaks ja ilusamaks ta oma õhulossi jutu kirjutas. Aeg aga muudkui möödus ja nii sai lõpuks väikesest poisist suur mees. Ta võttis endale naise ja nad elasid õnnelikult koos. Lõpuks sündis nende perre tilluke armas tüdruku Tirts, paari aasta pärast veel teinegi ja mõne aja pärast tagatipuks veel poeg ka. Kõik olid õnnelikud ja kõik paistis just kui korras olevat, peale ühe asja. Pereisa unistas ka suure mehena ikka edasi oma suuri unistusi ja muud kui ehitas õhulosse. Ükskord ühel ilusel päeval ütles talle tema enda naine. Kuule mees, kui kaua sa kavatsed neid õhulosse ehitada? Otsi endale mõni korralik töö nagu kõikidel tavalistel inimestel on. Mees aga tundis, et ta ei saa ilma oma unistusteta elada. Ta võttis õhtuti salaja sahtlist oma õhulossi jutu ja muud kui kirjutas ja kirjutas seda edasi. Lapsed aga kasvasid ja hakkasid ühel heal päeval enne magama jäämist issilt unejuttu nõudma. Issi, räägi meile oma unistustest. Issi, kas õhulossid on päriselt ka olemas? Issi, loe meile oma sahtlist midagi ette. Kõigepealt hakkas unejutte nõudma vanim tütar, siis mõne aja pärast nooremgi ja lõpuks ei halastanud ka tilluke poeg. Nüüd oli mehel vähemalt keegi, keda tema unistused huvitasid. Ta istus lastele voodiservale ja muud kui rääkis. Teiste juttude hulgas rääkis ta ka juttu suurest õhulossist, kus keegi mitte kunagi mitte kellegile haiget ei tee, ja kuhu mitte keegi sisse ei saa, keda sisse lasta ei taheta. Õhuloss oli hiigel suur ja seal oli mitusada tuba. Igas toas elas mõni muinasjutt või luuletus ja igas toas oli palju-palju mänguasju. Õhulossis olid olemas üldse kõik asjad maailmas, mida ühele inimesele vaja võis minna. Mööda pikki koridore jooksid muinasjutu tegelased. Akende taga askeldasid päkapikud. Lael lendlesid haldjad
ja uste vahelt piilusid kõik võimalikud muinasjutu loomad. Okasroosike laulis siseaias mitme peaga lohele unelaulu ja väike prints hüples vallatult ringi. Gulliver ajas lambisest välja vonkleva džinniga juttu ning väike mukk tuiskas oma naljakate sussidega teiste vahel edasi tagasi. Mida rohkem issi oma lastele õhulossist rääkis, seda selgemaks muutusid lossi piirjooned ja seda tugevamaks tema väravad. Õhulossi väravatest ei pääsenud sisse ükski vaenlane ja seal oli alati hea ja soe olla. Taevas õhulossi kohal oli alati pilvitu ja õhulossi aias laulsid imelised linnud oma imelisi laule. Lõpuks hakkasid lapsed õhulossi unes nägema ja harjusid unenägudes seal käima. Nad mängisid seal igasuguseid mängusid ja kolasid ühest muinasjutu toast teise. Lõpuks sai õhuloss nende kõigi lemmikumaks kohaks üldse. Issimud kui jutustas ja jutustas, kuni lõpuks kasvasid lapsed nii suureks, et enam unejuttu kuulata ei tahtnud. Nende isa ja ema aga jäid järjest vanemaks ja vanemaks, kuni tuligi aeg kätte, mil isa jäi haigena voodisse. Tema lauasahtel oli täis muinasjutte ja õhuloss hõljus tema mõtetes. Temast unistus oli täitunud ja temast oli saanud muinasjuttude välja mõtleja. Nüüd aga lebas ta haigevoodis ja arutles. Mida ma siis elus tegelikult ära olen teinud? Ma ei ole ju tõepoolest mitte kui midagi muud teinud kui ainult õhulossi ehitanud. Selle mõttega surigi isa ühel hämaral sügisõhtul ära. Kõigist tema kolmest lapsest kasvasid tublid inimesed, keegi neist ei ehitanud õhulosse. Kõik kolm käisid korralikult tööl, elasid suures uhkes linnas ja suures uhkes majas. Ainult siis, kui mõnikord oli südamel väga-väga raske ja kõik maailma hädad tundusid nende kallale tulnud olevat, siis panid nad silmad kinni ja põgenesid oma isa ehitatud õhulossi. Nad sulgesid rasked väravad, et keegi ei pääseks nende rahu rikkuma ja kuulasid lossi õues imeliste lindude laulu. Veel kolasid nad ringi lõpututes lossitubades ja kuulasid oma isa kirjutatud ilusa lõpuga muinasjutte. Nii said lapsed alles palju aastaid hiljem aru, et isa ehitatud õhuloss oli neile kõige tugevam kindlus maailmas. Siis kui lapsel on mure, siis on see maailma suuri, pilguses otsatava. Kui